Lun pulo tangte, lun kelun abang atum aphan ke kachini abang ing-arpik. Isi alun jumepik, jumepik labangso film along alun, labangso lamarjan along alun jumepik puke monit chethanji, setame labangso kelun alun abangphu komatlo, labang ke kachinine atum ongdung. Mate amen ke chiniji seta abang kereng lahelo ji kelun abangphu abang ke chininene. Kardom, neli Biren Singh Enghi. Pini labangso alam si neli nanglitum athengno vanlo. Karbi Anglong la riso mate ove kimi angbong lunsepo anong chethangklong lapen alangli kelun alun helo, YouTube along million kele paphrang chenglo. Halaso film lake Korhon Jangreso. Korhon Jangreso alamarjan along alangli kelun alun helo YouTube along million kele paphrang chenglo. Lasi alangli pensi neli chingkiponpo pini ke, Samson Ingti alangli helo. Kardom. Ingti akehai, neli nangliphan pini nangchopha mate nang dak ilitum kachingki chethan nangpo alamthe abang ke lahelo. Ove kimi alunsepo pu angbong ke nangli ta inutlo. Lasi nangli lun abang ke neli mata arjulongbomlo. Lapen rat atum setame arjumesen ke pulo. Seta nangliphan ke nangtheklongle atum kedo-olang. Alun karjulonglo, amen kachinilo. Seta nangtheklongle atum kedo-olang. Laso apotsi neli pini dak neli along chehang pensi nangliphan paklangji aphansi neli bor-ilo. Lasi aphrangsi neli nangpen kachini kangtung nang lahelo. Lunsepo lapu kachemandetji aphan akesung kopipi do? Lunsepo chemanji aphan kesung abang ke penang do. Isi pen abang ke lun kelun kosonsi kelun nangji ma. Hala kachini nangji ta kenangsot. Lapen ilitum along ke pudam pulote lun ke konat isi a-school along kacharlidun pu abang ke ave, neli mat setame ave. Neli mat setame pu methang pu lunbom, lunbom pensi pu abang, non an setame lunbom. Tame kacharli pu abang ke neli setame nahok ta charlidunde. Athe kacharli avarsai masi ave ilitum along. La kacharli avarsai avepin angbong pen nangli lun kelun aning kehangdun pen nangli aphrang kengkam kachejordun cheng. Koson? Neli lun kelun abang ke bihek pensi lun kelun ke aning hanglo. Setame avarsai abang ke nahok setame longdunde. Kechengsi lo, dak ilitum along la Kheroni along, mate Phelangpi lo, dak Rangsina Sarpo Singing and Dancing Talent Search pu competition do. Acha, ha, ha. Hala daksi neli chepatedun chenglo, 2012 aningkan labon. Tala an ning avedetlo. Ha, ha, ha. Laso ahut lundunlo setame top 10 along pen an masi neli eliminate detlo. Acha, acha. Longdun la top 10 ansi ledun unchotlo neli la. Ha, ha. Ladet pen ako 2014 aningkan abang Diphu along Karbi Anglong Idol pusi lun kachepate dothulo. Hala dak chepatedunlo, hadak abang neli haidunlo, winner longdunlo hala dak 2014 aningkan abang. Ladet pensi ke project isi hini lason long Mun nangpilo. Nangpilo. Malo project nangkepicheng ke? Ilitum la kehai la Chandra Singh Dera, alangli si neliphan la lun abang kechengsi nangpalunlo. Mirmili Rongpipi na. Acha, acha. Pi alun lo lake? Nangphan nangtheklongle te pu alun amen abang ke. La neli kelun, ene kelun cheng pu ke kali la. Tame kelun cheng abang ke halaso ahut Karbi Anglong Idol kehai ahut ijir do, mane hailo te ijir lun lun longji. Laso ahut recording ke, recording lo laso ahut solo. Tame lapuson akaprek, hala dak pen akaprek a-production atumsi lapu lun kelun nangchohang pu abang ke la. KK Production pen. KK Production pen. Kengkam Kimi. Kengkam Kimi Production. Kengkam, ha. La lundet pen abang ke labang se film aphan pulo tame film ot puthedetlo. Tame ladet pen abang ke ako mesen a, mane mate chethang klong, Karbi Anglong along chethang klong, SK Production alongsi neli puthot ako avarsai longdun thulo. SK Production ke Diphu pen. Diphu pen. La choklim amen ke? Sar Kanghon Production. Sar Kanghon Production di? Hala dak ke la ilitum kachinghon nai lunsepo. Bijoy Lekthe si neliphan phone nanglolo. Acha. Anke neliphan lun nijir ladak nang-enponlo. Acha, acha. Alun amen ke Simlir Apirthe. Simlir Apirthe. Labang. Nangli non an ko-an bak lun lun tanglo? Chelakha abang, chelakha ke sitame avenai sita? Avenai sita jir pharo isi ke lekai ko. Dopo di. Labangso angbong jongsi nangliphan ning kachedok nai alun abang pulo tangte lapen ning kachedok de nai alun. Ning alun an abang ke kadokave ta ning chedok thai angse. Acha. Sitame ning kachingsam nai alun abang ke lalo Pirbi angbong lo. Pirbi angbong. La ning chingsam o. Lapen ene pu neli det methang det kelun alun, solo alun pulote, solo pen ke Sek-ik Amu pu alun tam. Sek-ik Amu. Chedok o. Acha, la Pirbi angbong pu alun nangli nangthanlo, lahelo million kele chenglo Karbi alun pen di. Kalang. Laso alun nangli non ning do ma asapso bak lunji pulo tangte? Doji. Ene pu tha instrument ave sitame lun-ik tha te. Pirbi angbong la ne kanghon, nangphan pu-an ne kachinghon, nangli avelo tebong, ne volengdunji kopuson. Oh, nangli avelo tebong, ne volengdunji kopuson. Jumesen alun ata. Lasi, laso alun abang ke Karbi alun angbong si million kele aphrang cheng, di? Kalang. Ante neli nangliphan arjuthuji abang ke chini ingtungdukji monit atum. Semson Engti si kedunlo labangso alun ke. Lahelo Semson Engti abang ke pini labangso video mena theklongpo di. Kalang. Pu aphi sitame Semson Engti ahem konatlo, arit konatlo, pura chini kangtung atum doji. Lasi nangli. Neli hem ke, neli mahang kethek abang ke West Karbi Anglong, Kheroni Langphat ko arong. Dak main proper la Kheroni town dak pen kilometer 10 arlo damnang la, Jirikindeng Road, Langphat ko arong. Dak neli mahang. Anke non kepathir abang ke? Non abang ke Diphu si do-ikbom. Diphu si do-ikbom. Adak si chor rup thidetlo. Oh. Acha, acha. Jongsi nangli family background alam jongsi chethan dam pulo tangte nangli pilo nangthanji ke? Family background pulote ave thangta. Athe bihek pensi sarpi sarbura abang chevoijuilo. Neli class 8 charlibom si. Lapen neli korte ingjir pu ipo isivet pu korte ingjir abang ke ave. Te neli pesar atum asomar pute do. Te nelitum la aro abang te neli inutvet. Aphi nangli kacharli kapajut lapuson, lo kacharli? Kacharli abang lapuson lo, bihek ko ke dak Don Bosco si charlibomlo. Charli pen neli class 8 aningkan abang sarpi sarbura chevoi-ikjuilo. Chevoijui pen ke neli ong hem si dolo, Dikreng. Dak do pen ningkan isi hini charlilo. Ladet pen ako Jengkha neli lok atum neli po angjirpi ahem do damsi dak pensi ako. Halo, college isi alam abang ke dak kachinine kadokave la oi kimi atum sitame. Penang abangphu atum ke neli aphrang isi video ta paklanglo. Pupu ari odet. Bor-im Rongpi. Hala sitame penang bor-ilo. Lapen ke alang kemang ateng chunlo. Pini nangliphan sitame udam nang pulo tangte nangli sarpi, nangli sarbura atum nangli class 8 kacharli ahut si arnam plang namdetlo. Setame nangli abang lapuson deprive pre pen kacharli amu abang ke ingtontedet. Ingtontedet pen aphi nangli pini nangli kengkam abang penang ke che-ordun longlo. Nangliphan Samson Ingti pu abang nangchini abang dolo. Nangli halaso jongsi nangli deprive det pu asonte pini ke Samson Ingti pu nangchini abang odetji tahai. Ahok alam chethan nang pulote. Lasi ke-ongdun Karbi risomar akorjang atum, ove kimi atum, penang atum ke kacharli, lapuson apo api ingtang kring pusitame, lapuson apor kapaheno pen kacharli, atovar pen akrong kaprek damji pen charli, kita titi dudu mati di. Nangli pen neli kachingki, laso video lang pen ke neli ningthe. Penang a-Karbi riso kejang atum ke aning nangchiruji vangji. Labangso ningthelo he. La film Ka-shooting mate nangli film, nangli kelun alun, kelun alun a-film si klangdet aphi pulote. Ko-an aning singsam nangli charju mate kachelang lapuson, abatai batai chelang tungte ma? Lang labang kate chelang tung, mane chelang lang. Neli kelundun alun alam arjan klanglo pulote ahut pen abangke la neli kelun alun shooting vai ahut sitame neli mena sitame pu chelang aphan dundun. La nelitum la Korhon Jangre So shooting ahut sitame la neli lun shooting part 1 along ke neli lun angselo. Ai, ai. Neli kelun laso alun la Pirbi Angbong alun, lapen lahai alun sitame hu nelitum Sohra mane Cherrapunji. Meghalaya alongsi nelitum shooting damlo. Laso sitame neli sitame mena sitame chedun chelangdunlo. Lapen ko-ansi kesung ma puke neli haladak si chinidunlo. Nelitum pu langlok titi abangke joipik. Sitame hala ka-shooting ahut ko-ansi aduk kesung kepho nang ma puke neli sitame laso si chinidunlo langdun. Film shooting abang joike kali. Joike kali. Non an lapu-an nangli kengkam chejor le an seta. Labangso angbong nangli si nangchethanlo, nangli hem, nangli pi, nangli po atum abangke nangli class 8 aningkan si damjuilo pulo. Labangso aphi pen nangli kacharli along, lapuson nangliphan nangli ning kerung. Lalo isi ke, isi abangke nangli lun kelun non an nangli ke keledun. Ko-an aton kam karludun tang labang keledun un. Angbong jongsi nangli komatne aphan amen taram ingtung ma, je neli lapu-an keledun ke nangcherapdun atum ke la ta do, la ta do, la ta do puson nangli, nangliphan jongsi neli arju pute nangli komat ma amen dak taramji. Lalo kecharli anat pulote bihek la sarpi sarbura chevojui pen ke don rap atumsi nanglanglo. Kacharli amo nangji do-an sitame. Pu neli ong atum anat lapen pu neli po angjirpi atum, neli hai atum, neli lok atum, kadokave pu don rap neli angjir atum, neli besar sopi atum, kadokave pu. Kadokave don rap angton pangrumpet si neliphan abang kacharli anat abang ke nanglanglo. Lapen lun kelun abang ke bihek pen ta ingtontedetlo, mane bihek pensi ning kehanglo, masi ingtontedet ma pu lun bom, lun bomlo, lapen jirpo jirpi kadokave ta. Pine pulo pupo nang support dun-olo. Lapen dak methang local le chipudam pusitame dak pen nelitum kachinghon nai lunsepo Suren Bey punon. Pen Chenglok, lapen KK Production pen la kehai ik Chandra Dera. Chandra Dera. Alangtum kadokave sitame lun anat kaike sitame nang support dun-o. Lapen angtan pen langdam pulote akehai lunsepo Bijoy Lekthe sitame. Bijoy Lekthe. Alangli nama lun lun damlote neliphan nangchepondet-ol, dak ijir jirni sitame nangpalunpo neli chethangke ako kul. Laso nangpalunpo, lapuson lo lapensi pu lun bom vangbom, lun bom vangbomlo, masi ke phit alang neliphan dak lun ijir Tarkanghon Production, SK Production along. Lun ijir nangponlo. Nangpalun, abar sai nangpilo, ladet pen ako puthot dak Jengkha pen Korhon Jangreso. Labangso movie aphan sitame neliphan lun an abang neliphansi nangpalunpet asonlo. Lapen dak pen la Pirbi Angbong alun abang ke chethangdetlo. Chethangdetlo. Amatsi dak pen ke phit an abang ke lapu kaprek kaprek production along sitame chance longdunbomlo, lunbomlo. Nangli mat pen pulo ning kachingsamnei alun pu mukha lo hedi. La ning kachingsamnei alun pu ingkung hini ni bak ason jirni jirthom bak nangli parju asonte. Alun abang do-opo. Lunsepo pen kachingki pulo tangte, ha atum ta kelang atum ta hedi. Arju ingtungdunji mati di. Ijir abang ke lata Korhon Jangreso along lo. Labang ke part 2 ahut abang lo bo. Kelang. Doji Mene po. Lata neli Nitu Timungpi pensi kelun. Neli penang alun abang ke Nitu Timungpi pensi ke-ong. Acha. Duet alun an abang ke. Lasi la Doji Mene abang sapso ang parjupo. Acha. Doji mene mate dolo mene, nang singve arlo pen kaike. Chetonglote thanji puke jadi bernang phane. One lone sing be arlo chebi verji. One lone sing be arlo chebi verji. Nang henlone kaya pirbi. Bijoy Lekthe pen kachechini cheng koposon? Kachechini cheng ke la nelitum la 2012 ahut, dak Rangsina Sarpo Singing and Dancing Talent Search do. Halaso ahut alangli judge nangchodunlo. Acha. Daksi neli chetong cheng. Chetong cheng. Pen ako 2014 ahut neli, 2014 ahut neli la Karbi Anglong Idol audition pidun thu. Amat hadak sitame alangli do. Haladak chetonglo lapen neli hai, halaso ahut haidundetlo. Ladet pen abangke anke hala contact number hai chepilo jatlo, amatsi pu chingkibom, chingkibom. Lason jatlo. Amat non abangke full support dong alangli pen. Non malom ke nangli program pipilo do? Non malom lalo, pini abangke ningkan kimi, Karbi ningkan kimi program lo. Lapen parnisi abangke Lammet Amei. Ai program kori. Lammet Amei along nangli? Kejutsi ajo neli. Kejutsi ajo. Non an jongsi nangli la stage performance pu jongsi charjudam pulo tangte kethe nai nai stage performance ke konatsi nangli? Karbi Anglong aro. Karbi Anglong Day lapen Youth Festival. La bhai ke bhari, bhari. Lapen Lammet Amei, lapen nang an aningkan lundun longlo. Lapen Youth Festival pute ningkan pho throk tang-iklo. La do penang an klemlo, lapen pu elite West tame kedamde adim abangke ing-ar-olo. Ing-ar-olo. Lunsepo atum aphan theklonglo, lun kelun lok, alun ke monit atum arjupik. Kalang. Di? Alun arjupik, ningduk ahut sitame, ning karong ahut sitame, lunsepo atum kelun alun arjupo, ining chepangsampo, lason ke dopiklo he. Seta lunsepo atum pu aphan isi avarsai, tamane government pen kipi dopo asonte, latum ta ansose aphrang damji. Athe lun kelun lok pen ke neli theklonglo, lapu-an reng-i un-e ason. Kalang. Alam abangke ahoklo. Reng-i un-e alam abang lalo. Non nelitum ke non son audio le recording sitame nelitum la-an anam longle. Lapen stage program le klem pusitame la-an anam longle. Anke non malom ke hormu le ador keso. It pen chenglok. Lapen episo so chelanaji pulote dor masi dorde. Dor masi dorde. Athe nelun nelun nanghangji aphan nangchingkipo. Suri kep, suri krepho, suri ingkoi. La-an ave. Anke la-an pulote dak pen gari jongsi chepon pulote. Chepon pulote suri pho ke dak si gari damjuipo. Suri pho ke dak damjuipo, suri ingkoi pusitangke suri pho krepho pul vetpo. Suri krepho abangke dak ta kecho jun dolang. Dolang. Dam. Lapen dam rapet. Dam rapet jirpo jirpi atum doji. Hem nangkechili ke pini suri throksi nerkep bak, ba suri kep bak dopo. Anke lasi chiklo jon jonni chepadam nangpo. So dak ke program avelo. Laso dak program avelo. Jo, lapuson. Lason amatsi anke hem ke kesuli aphan ke sungkrung. Lason lo. Nangli non an lun kelun ke nangli methang ketok alun ta do? Mena ta dolo lapen akaprek ketok atum ta dolo. Dak pen nangcherapdun pulote neli along ke la Korhonjang Reso la part 1 ahut abang la title song abang. Pute neli onglo. Raju Ronghang alangli si nangtokdunlo, la title song abang ke. Raju Ronghang arong abang ke? Lake Dikreng. Dikreng. Ladet pen aphi abang ke Okon Timung. Okon Timung. Alangli penang an alun nangtokpidunlo neliphan. Na solo ke? Alangli hem abang ke Dongkamukam. Dongkamukam. Ladet pen ako nodolang, akehai Longbir Terang. Alangli hem ke Diphu. Diphu. Alangli ke inut Hirbang. Hirbang, ha, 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 ha. Alangli sitame penang alun neliphan nangtokpidunlo. Lasi non abang ke neli mena alun chetok u-e non abang ke. Acha. Lun do-an sitame la lyricist atum aphan si lun atokpo, neli abang ate-ot ripo. Ate-ot ripo. Lapuson lo. Athe penang mane neli matha dam abang lason lo. Non neli si chetok la, neli si lun ate-ot chiri pen neli si chetok la pulote tokthek ser ser a lyricist atum abang ke klangkledetpo. Dia lo neli matha abang. Amatsi neli abang ate-ot ripo, lapen tokthek ser ser atum do pulote patokpo, lapuson si. Mane hala lun tokthek ser atum sitame amen nangdodunpo. Dia lo matha lasi, non abang ke neli penang alun non klang an sitame, ilitum kachinghon lahai Longbir Terang, lapen Okon Timung. Alanglitum alun si neli ate-ot selampo, lun ikbom. Acha, acha. Nangli non an labangso lun kelun labangso aluti along atovar along kevang pen, non an kevang nangkele an, Karbi Anglong arlo lunsepo atum penang lunsepo do. Thekser thekser lunsepo do. Ano chethangklong chethangklong lunsepo do. Komat mat pen ko-an chetong longlo ko-an chinilo nangli? Amen jongsi putha pulo tangte. Lun rapet pulote lun sar an abang ke chechini thai si ke-onglo. Lun rapet pi angbong sitame pudamlo nang neli inut amen pude Pasar Terongpi. Alanglitum ke senior most Senior most lo, artist. Tame alangli pen ke chetongver, Diphu along kaike sitame. Ba program ahut pen ahut ke dam rapet ason ta dolo. Ason. Lapen anpara komat ma chinilang? Do, kehaipi Bari Rongpharpi, Rubina Kropi. Alanglitum pen ke, alangli pen, alanglitum banghini pen ke neli lun rapet ave pen lang nangpo an tame. Acha, acha. Ejir ta, sitame program dam rapet titi abang te dolo. Dolo, di. Lapen chetongtong, chingki longlong. Non nangli aphrang ke kopisi labangso atovar along akeme keme kapeklang ponji ning hang? Neli ke kaprek abang te thekthe sitame la lun kelun anat abang anchotpo. Labang te kadokave aphan sitame choningrilo, jongsi lun kelun anat ning hang pulote charlidet si keme. Charli pensi lun nangji non ke nelitum sitame u bang alun karju, bang alun kelun pen lok si kelun pensi lunsepo nangcheman ason lo. Lasi Seta abinong abang ke kacharli si keme. Kacharli si keme. Charlilo pulote lun kelun ke jongsi arnam atelen pitang dolo pulote joipiklo. Pulo tangte la Karbi Anglong arlo lapuson a-scope konat lo do lun kelun kacharliji aphan? Karbi Anglong arlo ke non amat ke neli Diphu along anchot lang bon. Diphu along. Ketheklo. Aso institution amen ke? Institution amen abang neli la-an ining avedetlo, sitame dak la council athengno sitame do, council gate athengno. Acha, acha, sitame aphrang do. Non abang konat tong neli lapen pu Rongmirdan anat sitame la lapu-an side anat ta do. Isi abang ke lalo he rong rup arlo jongsi ilitum damlo, humri damlo pote, lun kacharli a-school along dunde pin pen sitame non nangli ason lun kelun kethek atum do sitame atovar kachelong dunde, a-scope kachelong dunde pen rong arlo alongsi dokok titi. Kalang. Lapen ke lun kelun kacharlivek nangji pulo ahok lo la kacharlivek nangpo. Seta Karbi Anglong arlo ke a-scope abang lapuson ing-arpre. Ing-arpre. Non Diphu sitame nangli thanlo isivet pulo. Isi. West Karbi Anglong sitame lapuson kedo adim ke avedet. Ave. Di? Jongsi Karbi Anglong arlo ta lapuson scope jongsi nangbi pulo tangte, penang osomar ke aphrang dun-iji. Kalang. Dun labang pute kalang lo. Athe lun thekser ser ase mepikpik atum do. Sitame la mane a-knowledge abang avedetpo hedi. Laso ajoine si lapen a-scope abang avelo, la avedet ajoine asonlo. Athe non abang ke lalo isi pen langdam pulote, joi ta joipik. Kejoipik pu abang ke lalo tangka chiripo, studio dampo, recording dampo, YouTube lo upload. YouTube lo uploadpo, anke YouTube along lolo pulote rat atum ke arjupo. Arjupo. Anke dak pen lopo neli lunse pulo. Seta isi abang ladak kamatha meme alam abang helo. Lun tokpo, studio along dampo, lun dampo. Di? Studio along kedam kelun dam pen la publicly jitu stage along performance cheprek oi. Cheprekpik hangjang. Athe studio along abang ke chokche adim ta thanthu pongpong ma non dap la chok. Kalang. Seta nangli rat angno karjap pen chokche lang pu ma ke chokche dei ke. Oh, on-elo lake. Chokchelo. Lasi anuttin sitame charli pame pen la competition hai non ke do mate Karbi Anglong arlo ta la. Karbi Anglong Idol tangho, Sing Superstar tangho, Karbi Anglong. Lapuson lun nangke Longbi Chidu pusitame KFS pen, Karbi Film Society pen sitame Longbi Chidu Karbi la talent han la lun kelun anat, lapen non abang ke drama pen dancing de pine dobomlo bon. Chu ke abang ke lun kelun abang si bilo. La Longbi Chidu sitame neli sitame Longbi Chidu along sita neli kebicheng ahut abang neli chepatedunlo la. KFS pen kebi pon. Lapen lahai along as platform along chepatedun nangpo. Ladak pen chepatedunlo pulote lun lun thek pu abang ke la producer atum sitame chinipo. Lapen kaprek kaprek lun film atum a-producer atum sitame halaso ahut kedun opo. Laso ahut jongsi mane inut abang ning nangdokak pulote lun ilun longji a-chance abang long unlokpo. To non ijir bak asapso ingkung hini bak lun ik tha nangli. Oh. Korhon Jangreso pen. Oh, chok, nangli. Chok de. Ne Korhon Jangreso, ave nephan kanghon kajinso. Kavolu netum musoso, ne Korhon Jangreso. Ne Korhon Jangreso, ave nephan kanghon kajinso. Lake ate-ot keselam ke? Ate-ot abang neli si selam. Nangli si selam lo di? Lake title alun lo he? Title alun. Laso alun abang ke ko-an amonit atum arju? Do labang ta arju penang an atum arju seta la ning ke-oi lun. Pinak. Pinakpo. Monit atum ning ke-oi lun ta arjuje kali, arjupik. Laso alun ta penang an neliphan nangchiningri abang do. Lun damlo pulote Korhon Jangreso title song nanglun pitha koko. Acha, acha. La ta penang an arju, laso ahut part 1 ahut abang ke angton alun ta aning doklap ason lo, rat atum. Part 2 along la pipilo ning do nangli? Part 2 abang ke, part 2 ta lo, part 2 abang ke neli ijir vet bon. Ijir abang ke hai Prem Terang. Lo, ijir abang neli lo, ijir abang Mirmili Rongpipi aphan solo meyong. Arideng along mat neli la aning model. Part 2 along abang ke lam pamu han neli lun, Doji Mene. Acha, la. Doji Mene. Lapen la Korhon Jangreso pen kaprek alamarjan along kedun alun. Parai along ta lo. Lapen Parai along ta Nang Raje Muma alun lo, dak ta. Hala ta 1 million cross lo hala. Cross lo di. Labang lui hate. Alamthe abang ke tini reng arding pik lo po. Nang Raje Muma. Na, na, na. Na, na, na. Alamthe abang la aning avedet lo labangso alun la. Arje nom long. Arideng olo mat ha, anke laso alun abang non malom stage program le klem sitame non malom lun lele labangso. Lun lele dei. Alun do mati dei chetene de. Lama kelunji, lama kelunji. Lama pupo alam ke ma chetene. Lason program dai te select pon nangkok. Oh, select ponpo, charli ponpo lasi. Nangkok. La ahut labangso alun la Nang Raje Mumang abang ate or neli si kelam, lapen alam ke abang ke Okon Timung si. Okon Timung dei. Lapen la ke Parai pu movie lo, labang ke Tokjir Production. Tokjir Production. Lapen Kurvangthu ke SK Production atum lo, hala labang ke Simlira Pirthe pu alun lo. Ke ladet pen ako ining ave thudetlo SK Production atum along. Album mukha along kelun abang ya? Album abang non abang ke film kaselam ingarpik. Athe kachopaklang athai ta ave. La corona det pen abang ke avepin ason lo. Athe chopaklang, cheselam sita kachopaklang athai avepo. Ko-ansi labangso alam arjan kaselam ahut kedam ma kachepa-ik ma. Chepleng. Alam cheplengpledet isi lo. Anke ilitum la Arleng alam kan arjan ke la Zonal Festival mate Durga Puja ahutsi lang, laso ahutsi langchot titi. Akaprek arni ke langdunji pu lapuson kalidetpo. Amatsi laso ahutsi selampo, anke laso ahutsi paklangpo lasi. Anke ko-an ma, anke lapen ta ako katikuk abang ke kachopaklang athai kavelo. Kave. Isi pen abang ke. Ante la album along nangli kelun amukha, isi ijir dini abang ning doji ma, asap sap. Non abang ke album abang selo apot. Penang dolo la Ser Production along. Ser Production along ta neli jirthom ne jirpi bak dolo pidun dak ta. Acha. Lapen LJT Production along, lapen LST Production along sitame lo. Dak ta lo anke non Akimia Production do, Harchi Production do Singhason kan. Labangso Harchi Production sitame along sitame non neli lun ijir pidun-etlo lapen non ijir abang nonsi selam ikbom la. La kipitun tang alun abang nangli. Kipitun tang alun abang ke nelitum labangso alun ke release lelang. Sitame labangso alun neli Nitu Timungpi pensi kelun. Kelun. Asapso bak ingkung. Alun amen ke Sera Mek po. Sera Mek. Sera Mek pen nangmen tokji. La lyrics abang sitame neli langpon ding. Chok, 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 chok. La lun de nangpon. Sera Mek pen nangmen tokji, Sarti angden nangphan biji, Sangti inghun along kali, ove angthun lape doji. Kanghon aphan kanghon henlo keso pameji, nangson ne kai along kelong henlo kenangji. Sining ajam kethe lakha un-e asonsi, itum akai kanghon ardi kehaisi nangji. Sera Mek pen nangmen tokji. Lalo. Ya, romantic lah di. To, ilitum chingkilo penang KLC. Nangli apor ador kethepik apor chepangho pen. Neliphan apor nangpi pen neli pen nangli chingkilo. Penang alam ke ilitum chingki chethanlo. Pensi puthot Karbi ningkan kimi nangliphan kardom pajirlo. Kardom. Lapen kevangji alang arni sitame nangli khime, khengme, rokme, ranme, dame, dome aphan neli Arnam Hemphu Mukrang along ahirjume hang pensi pini nelitum la-ak le kachingki bang tonina. Kardom.